Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 17 tarík Me 2024. Aijjar hóboror surhí. Europe Union Bangladecór boiçók Rohingyare modot goríbor. UN or dháir perecani, Borma Sudanor decóitta maincór modotor perecani. Justice Myanmaror dháir aros Indiar hókumotore Bormar military larái training nodibor. Arkan State or larár perecani, Rohingyare gór fura diya modotor perecani. Malaysia Bangladecór boiçók Rohingyar mamela hól gorí Borma wafes dibor. Myanmar military chief or elan, Búsidong ziyólor manúic eri dibor. NUG r hókumotor toiyari, Naypyidaw re hámla goríbor kucíc. Russia Ukraine or toiyari, laráire bon goríbor razi robbotor kucíc. Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina de Greek CEO Director Mister Asif loiyóna Bangladesh Cox's Bazar camp ot de Bhashan Char diyam ot asé de héndilla Rohingya ókkolore modot gorí cántir torof rakíbolla mocuwara gorá giyé buli yó Greek or director or torfóttun elan goijjé. Héndilla European Union or ambassador Bangladecót asé de Mister Charles de héndilla Bangladecór minister loiyóna mocuwara gorí Rohingyar camp or hálotore cántir torof rakíbolla de Rohingyar muúmikká modot gorí cántir torof Borma dibolla buli mocuwara goijjé de híyanor fúañtiyóna Canadar Prime Minister Justin or hókumotor ambassador Mister Beaupré de héndilla UNHCR Director Missus Zhang loiyó mocuwara goijjé de híyanor fúañtiyóna. Arkanor bútore de Myanmar de Bangladecór camp or bútore duk fadde héndilla Rohingyar mamelare cántir torof hól goríyóna Bangladec, Canada, héndilla Greek or torfóttu de Europe Union or torfóttu modot gorí zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de UN report. WFP World Food Program or director Mister Sokor torfóttun héndilla fura duniyar bútore kessú dec ókkolot larár zoriya 5 millionor uore foijjonto manúic búka tirecca mukabela gorá foredde héndilla dec ínor nam dóijje de Myanmar, Sudan, Gaza, Ukraine de héndilla Bormar bútore yó ehón larár zoriya 18 millionor uore foijjonto maincór modotor zoruri de híyanor fúañtiyóna. Ehónor thaimor modde Bormar de Ukraine endilla aró dec ókkolor hálot hóraf ói aiyé de híyanor fúañtiyóna. Muúmikká modot homi aiyé de óile becá-becí manúic inottún mukabela gorá foribó de híyanor fúañtiyóna. UN de international dai ókkolore mamela inor uore diyan diyóna zaibolla aros goijjé de híyanor fúañtiyóna. Kristan dormor zimmadar fadori Pope Francis torfóttun héndilla fura duniyar bútore Borma lóti cúru gorí héndilla kessú dec ókkolor modde larár zoriya manúic ól cántir torof táki nofaredde híyanor fúañtiyóna. Mamela inor uore cántir torof boni aibólla dua de modotor aros goijjé. Yián óiye de US UN report. Indian Prime Minister Modir hókumotor torfóttun Myanmar military chief Min Aung Hlaing or hókumotor dai ókkolore decóre hefazot raké de héndilla larár training dibolla buli Indiar Defense Minister Armanir torfóttun military council or daire aros goijjé de híyanor fúañtiyóna. Héndilla 2017 modde Rohingyare zulum goijjé de mamela modde yó Indiar torfóttu becá-becí larár saman ókkol diyé de héndilla hálotot asé de híyanor fúañtiyóna. Ehónor thaimor modde JM Justice for Myanmar or dair torfóttun Indiar hókumotore Bormar military training nodibólla de mamela inore rukíbolla de héndilla military r uore modot gorédde óile decóittare becá-becí luksan foóñsai aiyé de híyanor fúañtiyóna. Indiar hókumote de military council loiyóna taallukot norakíbolla de Indiaye modot gorédde óile Bormar bútore becá-becí aró luksan ókkol boni aibó de híyanor uore yó perecani zahér goijjé. Yián óiye de Justice Myanmar report. Myanmar Arakan State or bútore military council edde Mog hátiyar dóijje de dhaiyar larái dormiyanor mazé Rohingyare target gorí becá-becí Mog hátiyar dóijje de dhaiye de military council or torfóttun zulum gorí aiyé de híyanor fúañti yóna. Héndilla Mongdo cóoror Ngapura hoóde zaga híyanor mazé Mog hátiyar dóijje de dhai ókkole Rohingya ókkolore héndilla fara fara zaiyóna gór ókkolor manúic ókkolore talac gorér, fotó marer. Ehónor thaimor mazé héndilla maramarir zoriya Rohingya ókkolottún mojbur ói farattún zagói foredde. Héndilla Rohingya ókkolore hána fina hoósoro loi zaibálla ezazot nodedde yíanor fúañti yóna. Héndilla Mog hátiyar dóijje de dhaiye Rohingyar fara ókkol Mongdo Búdidongor mazé becá-becí fura ókkol diyaiyé de híyanor fúañti yóna. Rohingya ókkolottún Arkanor bútore táka de hána fina de becá-becí muckil ódde híyanor fúañti yóna. Héndilla becá-becí zaga ókkolor mazé Arkanor bútore Mongdo de Búdidongot Rohingya ókkolore zan ókkol hári loi félai de híyanor fúañti yóna. Ehónor thaimor mazé ekka fúañti yó military council or torfóttun manúic ókkolore talac gorédde híyanor fúañti yóna. Arkanor bútore Rohingyalla honó zanor hefazot de hána fina de tákibálla sáhara nái de híyanor fúañti yóna. Dec bidecót asé de Rohingya ókkolottún duniyair hañsé mabola yíanore zanaibálla de demonstration protest goríbálla buli aroz goijjé. Yían óiye de Myanmar Report. Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor zimmadaror ham goróiya Mister Said Hamid edde héndilla Bangladecor hókumotor furan Foreign Minister edde Parliamentor zimmadar Doctor Abdul Momen loiyóna mocora goijjé de ibát Bangladecor kemor bútore 7 bosóror uore foijjonto fori asé de héndilla Rohingya ókkolore cántir torof hefazoti entezam loi Bormar mazé wafes dibálla de héndilla Arkanor bútore duk fadde Rohingyar mabolaré yó Malaysiar torfóttu diyan diyana hól gorí zaibo buli yó Bangladecor hókumotor minister loiyóna mocora goijjé de híyanor fúañti yóna. Ehónor thaimor mazé Bangladecor hókumotor furan Foreign Minister or torfóttu yó ASEAN or torfóttu diyan diyana Bormar Rohingyar mabolaré hól goríbálla de Bormar bútore soledde perecanir uore yó diyan diyana zaibolla buli aroz goijjé de híyanor fúañti yóna. Duní decor bútore cántir torof rakí ham horos goríbar asé buli yó hoiyé. Yían óiye de Malaysiar report. Myanmar Arakan State Búdidong cóoror mazé military council edde Mog hátiyar dóijje de dhaiyar larái din bodin hálot hóraf ói aiyé de híyanor fúañti yóna. Mog bagi dhaiyar torfóttun Búdidongor ziyólhánar mazé drone maranor zoriya héndilla kessú manúic ókkol mara de zohóm faiyé de híyanor fúañti yóna. Ehónor thaimor mazé ziyólor bútore hána fina de táka de becá-becí muckilor hálotot mukabela gorá foredde héndilla hálot loiyóna. Ziyólor bútore 300 uore foijjonto maincóre ziyólottú maf diyé buli yó military chief Min Aung Hlaing or hókumotor Arakan State or bútore hotá hoiya zimmadaror torfóttun elan goijjé. Héndilla NUG r hókumotor toitta President Duwa Lashi de Defense Minister Raymond de héndilla Prime Minister or torfóttun muúmikká military council or kanunre hótom goríyona Naypyidaw de Yangon za foijjonto muúmikká mukabela gorí zaibolla toiyarit loiyé de híyanor fúañti yóna. Naypyidaw de héndilla military ókkolor hawai jahazor plane ókkol asé de héndilla gáñthi ókkolore muúmikká hámla gorí becá-becí zaibolla drone or toiyarit loiyé buli yó NUG Defense Minister or torfóttun elan goijjé. Yían óiye de NUG report. Russia de Ukraine or larái zoriya fura duniyar bútore perecani óiya edde mabola ínore homai zaibolla buli Russiar President Putin edde China'r President Jinping loiyóna mocora goijjé de híyanor fúañti yóna muúmikká Russiar President Putin or torfóttun Ukraine or President Zelenskyr hókumot loiyóna boithókot mocora gorí muúmikká laráire homai zaibolla buli toiyarit loiyé buli yó Ukraine or President de Russiar President or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti yóna. Amerikar President Joe Biden or hókumotor Foreign Minister Antony Blinken Ukraine ot sófor goijjé de íbar mazé Amerikar President Joe Biden or torfóttun Ukraine or uore larái saman muúmikká aró US dollar 2 billion or uore foijjonto di zaibar asé buli yó Amerikar White House or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti yóna. France President Macron or hókumotor torfóttu yó muúmikká Ukraine or uore larai saman edde military yó foóñsaibór asé buli yó Fransor hókumotor hottí yó elan goijjé. Yián óiye de Ukraine Russia report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.